sellepärast, et nad on nii salapärased esemed. Mitte keegi ei tea, mida sa enda kotis kannad. Ma püüan kasutada neid võtteid, mida on kasutatud aastasadu nahatöö juures ja kottide juures. Aga samas ma püüan kõiki tänapäevaseid vaibe enda loomingusse sisse sulatada. Et mul on tunne, et kõik on ühendatud nii sport kui glam, linn ja maa. Me oleme kõik selline miks ja need kotid on ka selline miks kõigest. Aga samas ma pean väga oluliseks seda, et ei hääbuks see teave, see oskus sellisest käsitööarust. Et võibolla ma isegi olen käsitööline.